Hi, birthday girl! Hi, birthday! Magsa-swimming kami sa Limac Beach Resort. Anong message mo sa kanya? Anong sabihin mo kay Ate Gianna? Ano pa? Pakabait siya? Happy ka? Okay. Kasi I love you, ate. Tingin ka naman dito. Nagawa kang cake ni ate? Happy birthday, Gianna! Ay, nanay. Enjoy your birthday! Oo, malaki ka na! Pandak si Ate Gianna, hindi pa abot. Ay, hindi pa niya Matuto abot. ka mag-supply lagi, ha? Happy birthday. Love you. God bless you more. Happy birthday, Gianna. Sana maging mabait ka. Huwag kang iyak. Birthday, Maria! Happy birthday, ate. Happy birthday, ate. Happy birthday, ate. Birthday, Gianna! Dali! Happy birthday. Ikaw, ano sabihin mo? Ano sasabihin kay Ate Gianna? Happy birthday, Ate Gianna. Sana di mo na ako away. Tingin ka naman. Happy birthday, Maria. Happy birthday, Maria Gianna! Happy birthday, Maria! Ate Gianna. Happy birthday, Ate Gianna. Happy birthday, Ate Gianna. Happy birthday, Miss Immigration! Happy birthday, Ate Gianna. Happy birthday, Gianna! Okay. Kuya Sedi. Ay, happy birthday, Gianna. Ate Gianna. Hey, Gianna! Thank you! Happy birthday, Gianna. Na-realize niya. Diba to Pagpapuntang dagat. Ay, bumalik. Ayos na eh, nakalayo na eh, na konti. Naalala, bumalik. Nakalayo na na konti. Ay, saman, sila ako sabay balik. Hindi ba yan? Dahil pinag-istorya ka mo. Got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. The right vibe and the deadline. We got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. The right vibe and the deadlines. Keep it free mind. Rose color on my cheeks, yeah. I feel so on fleek. The better we are.
'Cause we got the sunshine on the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind. 'Cause we got the sunshine on the poolside. Such a fun time living for the hot life. The right vibes and the tan lines. Keep the free mind. 'Cause we got the sunshine on the poolside. Such a fun time living for the hot life. The right vibes and the tan lines. Keep the free mind. 'Cause we got the sunshine on the poolside. Such a fun time living for the hot life. The right vibes and the tan lines. Keep the free mind. Dami. Dami. Dito muna kay daddy. Dito muna. Hold muna ni daddy. Dito ka. Hold ni daddy. Strawberry on my lips, just think it's tempting. I can feel the beat coming through the speakers. 2, 3, mochi! Blue skies, blue waves, and Bigay mo kay Mochi! Mochi! lazy Sunday. Yay! Mga bata. I'ma take my day off. Ooh, got me so in love with the summer day. Ooh, got me feeling dizzy from the summer. Parang hindi siya lamok. Yun yung parang ano. 'Cause we got the sunshine. Hey, on the gitin mo. poolside. Such a Ano? Sunburn na. Uy, tama na. Ang pula mo na. Uy, sunog na. Sunburn na, anak. Mapula na, be. Gahabol na. sunshine on the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes. Nasa YouTube yan. Keep the free mind. Oh! Wow. Sarap. Sarap, be. Ilan taong ka na? Ah, 101. Ano, girl? May iitim pa ba yan? O yan na yun? May item pa. Patingin nga. May timba talaga ako. Tumingin ka nga. Okay, patingin nga, patingin. Amerikano ka ba? Kulang pa. Kita ko pa yung mata mo eh. Cause we got the sunshine on the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind. Cause we got the Para sa 100 pesos, magbigay kayo ng 0 to 99 number. O, mamimili ka ng gusto mo ba ay 31, 88, ayun, ganon. Tapos yung pinakamalapit na ano dito, kanya na to, na 100 pesos. Hulaan niya yung last two digits ng pera, okay? Okay, 0 to 99 pesos. Ikaw muna, Natalie. Ayan! Ano yan? 6, 7. Ikaw? 10. Ikaw? Ano yan, huli? Oo, dalawang ano. 72. Tatandaan Parang niyo. may tumama na. Ha? 23. 74. Ha? 24. 78. 45. 43. 0 to 99 number. Inyo na tong 19. 2 digits ma. 15. 5'9". 59. 20. 28. Gusto ko din 20. Ano? Ano yun? Ano? 19. 19. Doy. 48. Wala pa. 78 ako. 23 ako. Sino yung nagsabi ng 70 pataas? Oh!
Ako 73. Ano yung sinabi mo? 72 ka, ako 72. 73. 24, ikaw? 74. 74, 73. Ang tama ay 72. pinakamalapit nga eh. Ay, 21. Sino sumagot ng 20? Sino sumagot? Sino sumagot? 20. Oh. 20. Gusto ko din 20. Nag-19 ako. Sabat 20. Dapat pala 20. Kaya na yung 500. Oh. Isa pa. 2 digits pa rin. 0 to 99. Oh. Oh, 35. Sige, umpisa mo na doon na. 13. 7-1. 71. 17. 42. 17. 55. 55. 39. 21. 48. Ikaw. 0 to 99, bebe. 19. Ano? 99. 99. 25. 23. Ha? 23. 82. Nakahula ka na ata. 38. Oh, Sila. Lance. 60. 60. 55 ako ha. 55. Sino yung sumagot ng 70 pataas? 70 pataas. 70 pataas. 70. O, tingnan mo. Number. 60. Number. 62. Merong 1. 61. 81. Ay, 81 nga. Ay, tito. Another 100 pesos. 0 to 99 ulit. Gagalingan pag 500. 0 to 99, Ate Lani. 55. 52. 33. 33. Patingin na, oy. Patingin na sa daan mo. Hindi, galing kay ano, kay Jessa. Ganun pala yun. 58. 58. Oh, dapat pagbalutin Hindi mo nga. mga 85. 90. Ba mo tataas ah. 7-1 pa rin. 71. Oh, James. James, go. 42. 42. 58. 58. 59. Oh, ibahin ko na yung akin. Hindi. Wala na. Ako ay ano. 23. 23. 42. Ibahin ko na yung akin. 67. 75. 63. Ibahin ko na yung akin. 15. Game na. Ako 15 na. Jessa, last two ano, 0 to 99. Galing sa'yo tong pera eh. Ano sa akin? Ano ka? 60. 60. 60. Sino yung sumagot ng 70 pataas? 70 pataas. Sila, marami pa gano'n. Taas. 70 pataas. Bakit ganun? 81 uli! 85. Hindi, 70 ano ba yun? 71. Mas malapit, 85. 81 nga ulit. 100 to 500. 420. Lower. Ay! 318. Lower. 1-1-1-1. Higher. 111 higher. Higher. Ay! 250. Dapat pala panghuli ako ah. Lower. 230. Lower. 230 lower. Wala, higher nga. Higher. Mamaya, ano sabi mo, ma? 1,000. Gianna, 500 to 1,000. Sabi. 620. Ha? 620. Panalo si Gian. 500 to 1,000. 5, 6, 7. Higher. 200. Wala, higher. 620.
Lower. Higher, higher. 700. Higher. Higher. 820. Lower. Papa. Oh. Ano sabi mo? 620 to 820. Hindi, sabi niya. 820. Lower than 820. Lower. 620 to 820 na lang. 750. Higher. 750 to 820. Higher. Ano? Higher. Saan? 767 to 820. Huwag yung sabihin, parang ay, parang madali. Madami pa rin. 600 to 1,000. Hindi, ano na siya? 7... Huwag mo na sabihin. Dali. 1,000? Lower. 1,500? Lower. Taga 1,000 lang ini. To 820. 780. Higher. 780 to 820. 780 to... Ha? 812. 812 higher. Uy! 812 to 812! 812 to 820! Lower. Lower! Tatatlo na! Ay! Dalisan mo! 812 to ano? Ako na! 812. Ako na! Ako na muna! 813! Higher. 814! Ay, siya ang kasunod. Ay, hindi ikaw. Siya ang kasunod. Siya ang kasunod. Ate kayo mag-amo. Ate na kami nilatalit. Bagyo, simulan mo. Pakilalan. Mamaya. Hindi, si Bagyo. Magta-type muna ako. Ang igay kasi ni Kuya Jake. Kwentado. Go! Oh. Basta, ang daya ng asawa mo lumilipat. Lumipat na 500 to 1,000. 854 lower. Kasali ka pa ba? 712. Kasali ka pa ba? 712. Hindi na, nanalo ka na. 754. Lower. Sandali, nire-record ko pa. Lower. 738 lower. 738. Wala. 721. Higher. 100 wala higher. Ano? 735. Sinong start? 0 to 500, Papa. 419. Lower. 338. Lower. Ma, ako! Manalo ka na. Ano? 50. 0 to 500. 30. Hindi, magpili ka. Sige. Lower. Si Kuya Chick nagsasabi. Hoy! Kwenta ka, ikaw na. 1. Higher. Para matagal. 5. Higher. Sige, 10. Higher. 125. Lower. 125. 125. 100. Lower. Lower. Lower ba? 95. Lower. 55. Higher. Malapit na. Uy! Sali mo na. Ganun din yun. Mag-coach ka na lang. Hindi. Higher. 55 na nga. 55 lower. 66. Higher. Higher sa 55 ba? 67. 67. 56. Higher. 54. Higher. 50, ano? Higher, 58. Higher. 67. Higher. 69. Higher. 69.
Dali, wow! 70! Para lumayo pa, 70. Higher! 78 na. Higher! Ako na. 70 pa. 81. Higher! 93. Lower! 90 na. 90. 90. Lower! Ano sa'yo, ma'am? 92. Lower! Oh, sige. 82. Higher! Higher nga eh. Higher! Ayaw mo na lang. 86. Higher! 88. 89. 88! Dito mo, Chi. Dito. Baliktad yung cake. Diana, dito ka. Dito ka, bebe. Ay, dito. Game. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy bayang bati. Happy birthday, Maria Jana. Ang wish mo. Anong wish mo nung nagpikit ka? Wala lang. Wish. Hindi ko din alam. Sana tumangkat na ako. Okay. Okay. Man daw ako. Low. Yes, anak. Anong gusto mo? So in love with the summer Cause we got the sunshine on the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind. Yeah. Cause we got the sunshine on the poolside. Such a fun time living for the hot life. Yeah. Bring the right vibes and the tan lines. Cause we got the How old are you today? 10 years old. Happy birthday! Behave mo na, behave. Pila. Pila mo na, pila. Okay. Huwag ka mag-cry, anak. Play lang yan. Talo.